ช้าๆ ช้าๆ Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ ขอเชิญที่รับพรเทศนา พ่อหลวงพ่อคุณสาลู Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle พ่อสมศักดิ์ แก้วคำจา พ่ออาทิตย์ พวงขันแก้ว พ่อวิทูล งามคำแปง พ่อวิเศษ งามคำแปง พ่อแก้ว แดงตา พ่อวิศรี บุญนาเลย พ่อศรีโพ คำปัน แม่บัวซอน ปัญญาแดง พ่อคำปัน โพนคำปื้อ แม่ศรีพันธ์ ปัญญาแดง นายมานิ บุญยวง แม่จันสม เจืองทอง Brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ นายเลิศรัตน์ บุญศรีจันทร์ ปัญญาแดง คุณระนอง บุญเรือง นายหินแปลง จันทิพย์ กันทวงศ์ เกษณา ดวงตุ่น พ่อขวัญ ใจลอย พรชัด ใจเขียว สมุทรการิรัตน์ สุรัตน์ บุญคำ ประสิทธิ์ ดอกไม้ สายพิน วิริยา มีพร หอมชื่น ธนกร วงศ์นัท ปท วิราช มีตุ้ย ประเสริฐ อมฤต อมฤตนะครับ ปท วิทย์ สุนทร สุภา สุนสุภา นาคแก้ว ปัญญาแปลง เสน่ห์ คำจันทร์คำ เจริญสุข แก้วมาลี มีพร คำใจ สมศักดิ์ ปิ่นเรือง เสาแก้ว นาคำ อำนวยอัครี และจันทิพย์ ปัญญาแดง Rakkhantu sabbadevatā. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.